matekwana karibu dirabesa nyimero ya Mutsho ya matekwana ana mosi bapumi ba Mutsho be matekwana na mosi karira berere bimuyenya kubutsura ngabo hari pala chipembe hashango uko toba hapu habonera khona ze yamvura ininga kadina pala bunula pala KwaZulu Natal atiana pala Eastern Cape musijena ngomuna hona rikobona ai wa hona makore otipa opetsi ha asimvura inato PK obu karira beresoro hone machero lido chali manga chibumbe yote musijena nyimero ya Mutsho ya machero kutoba hapu rabonela mimuya kila ikadiba yodine amanda khona ze yamvura hapu kutoba hapu yabikwa ininga kadina dizipeseti za furati atina na mashota sikati akurabira hapu ngakati vuwa una makore otibao pezi ha ado parangana musili chitaba karimbo dilimona rabetse zi temperatures za madikona anamosi rido thomanga vundo la shula ngeno Gauteng nero kubikero hone Mutsho abudibukuma ngeno doroboni ya Johannesburg atina Pretoria stokonya tsachika pala ka 31 Carltonville na hone ai want Mutsho abudibukuma na pala doroboni ya pala Vereeniging Brokenspruit na hone ai wa di Mutsho abudina korabira madikona namosi na machero lichicha karimbo ditshaya ni rabetse vundo ni la Limpopo na hone rakobona Mutsho abudibukuma kubikwa pala doroboni ya Mkopani Bulukwana atina pala Tzaneen Vegasfort na pala Borwa Giyani hone ai was stokonya zi temperatures tsachika pala ka 31 bila ndi 32 atina Tabazimbi 33 lipala lena hone ai want 33 musiricha Mpumalanga hone rikobona na hone Mutsho abudibukuma pala doroboni ya Mbombela Skukuza na pala Mkondo na pala Standard na hone karimbo dia KwaZulu Natal basongo hangwa ila khona zo yamvura nyenge kadina madikwa na musikathina machondika zwachikobona una makore odibai kadi phela hapu musiricha Eastern Cape na hone rikobona ai wakhona zo yamashota sikati ainanga kadi phela pala Makhanda na pala Conse komani hone ai wazita kwenyeza swika pala ka 27 Western Cape na hone ndi Mutsho abudibukuma madikwa na musuna makore odibai pala Hermanus Cape Bakalas ai wazita kwenyeza temperatures swika pala ka 19 musiricha bundla tebula kapa na hone ndi rikobona Mutsho abudibukuma pezia zi temperatures zifase bukuma pala doroboni ya Sutherland na pala Calvinia sangu na pala Springbok musiricha Free State na hone rikodabela Mutsho abudibukuma pala doroboni ya Bloemfontein Webna Fixback asana pala Bethlehem rikodoba hapo rabona khona zi yamashota ananga kadi phela karimbo dia vunduni la Northwest rirabele sema dikona na musi na hone rikobona zi temperatures abudibukuma pala doroboni pala Bloemhof Klerksdorp atina hana pala Rustenburg musichirabesa pala Vryburg hone ai wana hone rikobona ngakadi vuwa una matoba una makoro tiba pezi ya Vryburg hone ai wa zidokonya zi temperatures kwa pala ka 33 atina na pala Taung Helino di komba kabe mate kwa na bude